Ina patong masote ngopo apalan Melanda pani mong may happy Father's Day salam hatong jaya dumnang. Tanag teman paitawa ilak mungawa oba nangakan bu minbi. Father, I will never forget your love. Unna mamu ajingna sangbu ba oba nang hatawa nanda kanang nang mitki nang mongsang nang wanglam asay nanga ajingna paneba. Oh, tawa nanda simo oklak chia baino. Kanbu ba nanga kanbu au piyo minbi. Tawyan tangbu ba ade nanga kanbu au piyo minbi. Katak nyuma caca piyo semai buba. Nang apay ngo maa nanga kanbu kaya ade jongwan nedam. Okawang apa ayan jingne nang minyong nang. Yoy jingna yetai ba nok sayan lak jingna ngambu ba oba. O may yo o ha may ha to tuloy may yo oba nanga adekan ko jajang jabay siyong ko. Hangi payo pene yo oku ayan. Mi pe helak jingna ate nyaw le tam. Yo ok lay ma apay jam sewang nyak wangay sang. Ajingna samay buba pahalak jingna ngang buba oba. Nangakan bu au biyo min biyo. Ajingna nanga mi ngau miang nana ok buba. Isi betuin nana ling buba. Wai kay wang samnan ok buba. Pan pa buba oba nangakan bu au biyo min biyo. Nang nyoy ngok wang nang may bu. Nang nyam nang nye may tay bu. Nang ngau nang kiem yong may bu, nang ingwing may bu ba. Kawang may bu tawan nang mahiyang ki. Simil lang pime oba, nang jude sa may bu ba. Oba, nok sama nang awoy bu kaye, nok sama wangay nang ayan nok sa jinda, nang halan tuma na jinda yop nang. Kanda tay bu balan, nang halan tuma na numanda yoong akanang. O kawang kunyak payong lan, muy man pala na may nga tampa. Kawang singbuma ngot na tampa. Noksa de muy man na ngot na tampa. Noksa ayan lamboy ba na jinda wangoy ngot na tampa. Kawang ayan pa, kepisyang pala muy man tampa.